pangpang ba. J I Kathar long live! J I Kathar long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule pangpang ba. Sixth Schedule pangpang ba. APHLC long live! APHLC long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule pangpang ba. Sixth Schedule pangpang ba. J I Kathar long live! J I Kathar long live! APHLC long live! APHLC long live! Sixth Schedule! Sixth Schedule pangpang ba. Sixth Schedule pangpang ba. APHLC long live! Kachok phui puke mati di. High Court pen order nangpale henang he. Ito ini, ape atum ning chepathepo. Kangsai atum ta bang aron ateng si ingsai ponji pusi, neli ke ning theklo. Nanglitum ning theklo ma? Theklo. Kehai lo pulote, bohem itum lo lo, Rongpi asar suri throk lo lo di. Haidelo pulote kopilo? Haidelo pulote election pado ke aphrang lake angton pensi lake ingthan-et po ke ho. High Court order lo kali. Alat ke lake promotion haide po. Kali betul. Lahelo, lasi non BJP atum ta pulo, re-election le kota itum along nangcherap un rong pusi, elo hadim ke kipu thu. Tamane nangphere pangcheng elo tu APHLC aphan. Lasi non la kadokave ilitum arong arong ta chethan nangji, edet cherai pon sena, epei biri chingkai sena, pei kachingkai akam itum klem sena pusi itum chethan chethan nangji. Neliphi kethan kedo-olang, kethan kekengdun-olang, setame neliphi. Ahoklo, nelitum pini pen ke itum 1986 Karbi Anglong Independence ASDC. Ilitum cherapdun pimena, nanglitum kardom APHLC along ilitum income isi pen, itum cherapdun pimena. MC Ingti Rong aso pulo. Alanglitum arong pensi nelitum angno. Mass joining program ke lapu-an itum ington ponang. APHLC along nangchepokdunlo. Non abang ke puthot. Alam abang lalo. ASDC aphan kaprek kehang ason nelitum chepaduk chepaduk aphan nelitum klemlo. Labe non aphi vangthubom vangthubom alanglitum nangchongthui ason si mandet, ason si mandetlo, monit atum praibom praibom ne non abang prailo. Lasi ahokpet pen ning arve. Song avi dolang pu ajoine pensi non kethe Karbi Anglong adak Arleng atum, la Inglong aso akhei atum reng nangji. Laso aning thip ining dokok ajoine pen BJP along Congress ASDC jakong kibublo pu chechini pensi non nelitum puthot APHLC atum aphan itum ya sara bideng pen, langdunbomlo, langdunbomlo, ahok kalima kalang ma, ahok kalima kalang ma. Amat non aphi nelitum charjulong. Ahok si keklem. Khei aphan alanglitum kamatha ahok pu laso khei armung kamatha laso kekroi ajoine si non nelitum ta ASDC pen COC rat along kachesong along duk kelak arat along si chingkoi nangpo pusi thot nelitum ako kachesong laso kengkam along nelitum chejordunlo. Nanglitum ta kadokave ta ASDC pen ma mate BJP pen ta dolo? Arong abangke sar, ene rong abangke sar Ingti Rong pule. Ta Hemsing Ingti Rong pensi nelitum banghini eva. Non ako ke banghini vela. Lasi nelitum ning chike cherok phut pensi non abangke nelitum abangke APHLC along chepokdunlo. Neli ke Monsing Ingti Rong pensi ta pini neli ke nangkedun APHLC alongsi neli nangkedun. Lasi aphrangsi ke neli ke ASDC alongsi dukit amonit lo. Sitame neli langdunbomlo je non ke ASDC ta la-an ajakong avelo. Lasi non APHLC atumsi non ke jakong nangtanglo. Lapen jakong avelo si dobomlo pulo tangte, ajat pasuli lelo pu laso neli mathasi neli non pini ladak APHLC along neli nangtongdunlo lapen daksi kam klempo pusi neli pamelo. Nanglitum konat arong asor pu ha? Monsing Lekthe arong. Monsing Lekthe pulote non Karbi Anglong Autonomous Council along kikhi bom EM. Lang Madhuram Lekthe arong lo. Lasi halaso ahut sitame nelitum alangli non la kedamtang election ahut sitame nelitum BJP along pen sitame nelitum karjap thik ke nelitum arong ke ASDC pensi nelitum ke 50% keduk. Lasi methang ta nelitum le BJP keduk kali, nelitum arong ke APHLC atum do, lapen nelitum ASDC atum do. Lasi Madhuram Kehai ke nelitum arong pen le kehai kali, lake nelitum ke dak. Lasi ahok ke Madhuram ke ladak ke aphi ave. Lasi la Rongphar komane asap, komane asap lason pen kepisi alang ke kehai. Sitame la BJP ke Hemprek aphan kali pu laso abang neli chinilo ra ajoine si Madhuram Lekthe along kedet. Aron neli cherapdun ingtungte ke la. Ba, baki person. Nanglitum kopi aparty pensi ladak APHLC asong kevang? Kevang ke kedamtang ha nangkachinghon abang ke ASDC alongsi do. Lapen along kedamtang abang ke candidate adunghet. Mane kesung kemo bene lapu Boreng avarsai kadokave ta pini join muchotji, amatsi non kedamtang election abang ke neli BJP alongsi dolo. Sitame alangtum keklem kedam kechokche BJP aphan kadokave among ke pen nangkejap sitame neli chinidun-etlo, pangthekdun-etlo, latum chokche pu amatsi pini ke neli ning kipu. Lapen neli ning nangchokche neli rong kadokave amonit aphan ta neli pini chevang. Lasi laso BJP kechokche lo, Karbi akhei aphan kachinghon asin ave. Longri kachengraikom aphan latum mathathe pusi pini ke ako BJP pen dodesi pini ladak ako APHLC along ahokpet latum kachesong kethekdun si neli pini APHLC along nangkachepakdunji si kevanglo lapen pini pen ke APHLC alongsi chepaklo, pini pen APHLC alongsi kam klempo dak dothip. Nangli konat arong asor pen? Neli Kongju Athoi Terang arong sona, Langtum Terang arong pen. Madhuram Lekthe ahe arong pen rong tha. Nono lo arong pen ke. Patumi het jongbon nominated la Karbi Anglong Autonomous Council along nominated MAC la Doctor Mongve Rongpi, hala nanglitum la APHLC asong pen ke la re-election donangji pu alam aputhak ke rat aphan kapamanghu pu laso alam aputhak pen alangli press meet kepha, laso alam aputhak pen nangli ahin pen kopilo reply pi sir? Alam abang lapulo, lake neli le pu alam kali, bajok le pu alam kali, lake law alongsi ketok do. Ha? Lapen hala Karbi Anglong Autonomous Council Constitution of District Council Rule 1951 along section 180, rule section kalilo, rule 180 along ta pulo. Lapen la aphrang ta halaso chapter along pulo, lake election dispute an. A-election me ma heno ma, laso kelangji aphan. Henodak pu chinilote lake pedonang pu ke pupedetpo ke di. Chethan aling seta. Lake pavedetpo, akaprek si ako pedothu-oi phakpo ke lake. Lake jokta chini hur alam lo. Lasi lake election ipedothuji lalo ison ke. Lapen ison abang ke nelitum election aphrang pensi case file lo je India Constitution Article 243M along lapen ZC along, 243 ZC along hadak pulo je panchayat a-law pen ke election, autonomous council area ke, Sixth Schedule area ke election pedo un-e, election ta pedo un-e, jat ta klem un-e, pu hala dak election chot kali, jat ta klem un-e. Anke panchayat a-law pensi la State Election Commission ke kapinchong ke ante. Lasi lake sidha alam la kengset alam lo lake, lake election ke lake illegal. Jongsi nelitum ning, jongsi kalilo, nelitum ning kethe ke lahelo. Ilitum a Chief Justice, Justice ba kadokave seta, Governor atum an seta, oath taking ahut ke pu ke di, Constitution nelitum oath thipji pen Constitution alam si kroiji pu mati di. Lapusi ako ilitum an ta Constitution si obeyji, kroiji lapen oath thipji pusi nelitum APHLC atum ta pulo. Lapusi nelitum kachini ke High Court order dovekpo lake, la non kedamtang election ke illegal. Illegal pulote lake election ke ako donangpo ke ante. Illegal apot pedobom nangpo ke pupedetpo le. Lason thakthak si Andhra Pradesh batai si hadak ke fifth schedule lo. Fifth schedule arlo election klem namdet. State Election Commission atum Andhra Pradesh. Amat case file detlo hala Fifth Schedule atum. Fifth Schedule ateng abang ke Advisory Council do kedi. Hala Advisory Council a-election panchayat a-law pen klemdet apot hala ke cancel detlo. Lapen election ako pedo thu ipaklo. Lasi non nelitum ta chini lake election ke dothuvekji lahelo. Nelitum chini ke. Lapen la alanglitum kaningje ke lake ahok pen pudamlote hala kaningje abang kachongdat ason. Je EM longdunji mene pu kachongdat lake. Mane ahut ke APHLC aphan un-an ington theklote labang mesen pulo mati hadak ke. La jo alam ke. Lapen anta ithi alam sir, nini nithom aphrang hala inut RSS bangphu ne pini hala inut ababa India mane la Hindu adet pusi hokponpo, Christian lapen la kaprek kaprek atum abang bibelo, lasi la India along ke Hindu adet pusi hokpo pu laso aputhak kopilo pu sir. Lathu ke lake aphrang hala Monu kedo ahut, Monu pen ma Brahma kedo ahut, halaso ahut Manusmriti ketok, haladak ketok atengsi halatum keklemji pulo. Amat la local, original Adimbahi atum aphan, original amonit atum aphan kedongthipji aphansi hala Manusmriti toklo. Lasi halaso apotsi non kevanji abinong ke Manusmriti pensi RSS manlo, RSS pensi BJP manlo. Lasi la halatum ateng ke alanglitum henlo, la Aryan atum henlo, Aryan ta Indian Aryan atum abang. La Iran pen kevang atum abang. Iran pen kevang atumsi monit chot pusi chipu. Lasi Manu pulo mati di. Manu asomar atum ansi Manu. Lapu ya halatum chipu. Lasi halatum ateng ke itum ke Manu kali pu jo. Itum ke monit kali. Ako ahok tu endi pudamlote itum ke monit kali, itum ke Karbi ke. Mampu jo. Naga ke Karbi ke Arleng ke itum ke. Aru Manu ke cheplangji akam ta avele. Karbi si cheplang chot ni itum ke. Pule pudam thulote halatum ke lasi ke kivi lapu jo. Lasi itum aphan la Hindu Muslim cheplangdunlote alanglitum ke vote ta papipi longledet nangji. Pu di vote kepi di alam kapethe hadi. Non dak ilitum ke vote kepi amen than nangne pu di puthu dak ke BJP atum ke. Karbi atum anta. Seta halatum ke bang chini halatum abang ke vote le pilongledetlote monit ke akejoilo. Thangta le avelo. De sir, pini la council along hala village council alam aputhak chingvaipon, laso alam aputhak nangli chinidun ma sir? La nelitum chini unde athema village council aputhak lapen kopilo ne kachingvai pusi pu. Nelitum a notice ke social media along theklonglo, nelitum aphan nanghanghe, akaprek atum aphansi hangchot. Inglong aso atum ta. Inglong aso atum aphan hanghe, akaprek inglong aso atum aphan ta hanghedet. Dak APHLC Langpher constituency along mass joining amei along bang ko-an kaprek kaprek asong pen chi-o si nanglitum APHLC asong along nangkachijukdun sir? Oh, pini nelitum dak APHLC Recho Hidi, Recho Hidi la community hall alongsi nelitum dolo, community hall kalilo, lake auditorium lo bodi, auditorium alongsi dolo lapen dak kadokave adon abang, amonit abang do he, adon don 61 atum nangjoindunlo lapen la nangkejoindun atum angbong jasemet ke hala Moniram Lekthe EM atum, Madhuram Lekthe EM arong pensi jasemet nangjoindunlo, BJP atum daisi lapen Congress lapen dak nangjoin ASDC pen ta do. Pini nangjoindun.